Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, ABC kaw nna, ni ramma gam tap hte shanglawm nga ahkying aten hta, shawng nnan lang ngu na, nanhte ban shat nga i, ngai chye ta gaw, Wunzuk nawku, Rawt Jat nawku hpung nga re ai. Hkum tsup lu majaw grai kabu ai, sa du lam chyawm gaw, ya, lai wa sai, September 21 ya shani gaw, magam gun sara ni gaw mayaw htinggaw de na kashu kasha lu yang she, magam gun ai lam hta grau hkum tsup ai, hpung masha ni hpe tsawra myit mung grau madun chye wa ai, nga nna, ngai mung ya lai wa sai 21 ya shani gaw, ya anhte shayi sha Hkawn Ja Awng hpe, 10 san, dai gaw, ri nhtu tan ji hpe tet tet re langai la tawn da sai. Nang gaw ya, November 14 shani gaw, nran nang du hkyen da ai. Nang gaw ya ndai laman chyawm gaw ya, shi nang gaw jawng lum gaw ya, jan mau la na re majaw gaw, ya kanu kawa mung n lu hkan, kaji ai nsam mung bai pru wa zawn san rai na, hkan nang ai lam rai sai, ndai hpa ni, nang gaw, wa du lawm ai lam rai sai, nang gaw dai ni, Karai Kasang a hkawhkam hte, ya nang gaw sara gam seng ni hkawhkam jaw ya, anhte hpung up wa hkap kau shalum la hte, ga shaga na hkawhkam hpe lu majaw grai kabu ai, nanhte gaw laksan mi nawku daw jau sa lawm ai lam rai sai, lai wa sai 2009 ning chyawm gaw, nang gaw anhte nang na hpung up wa hte KBC ramma sara gun ni matut nna youth conference langai galaw sai, nanhte nu wa ni madu tai na, dai hpe grai shingran ai, anhte nta na wa langai chyawm e n nga mat ai, ngai dai wa du nna nang de sa na nga dai shingran. Ya, nambat htai ni chyawm gaw, nambat hkawng masin lang rai sa i, rai timung, ya, ndai nawku htingnu hta, nanhte nu wa ni hte gaw nambat langai lang wa lu hkrum ai lam rai sai i, grai mung kabu ai, hpang na bat hku ya shani bai wa na matu hkyen tawn da ai i, ramma hpawng langai hku na, shakram ga, ya, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw ngu ai ABC gaw, kanu mungdan hta rai nga, ya anhte sarama wa nang kaw na kanu mungdan ginjaw de shagun nna, alu gumhpraw ni hte seng nna tsun ai shaloi, kanu mungdan ginjaw de nga ga hpe na na grai mung kabu ai. Dai ni nanhte maigan gara de mi du mat ting, anhte ru di makam masham hkringhtawng jaw ya ai ginjaw hpe nanhte galoi mung ndai zawn ai na, matut n di ai sha matut nga hpe na lu majaw, grai kabu ai, ngu na tsun mayu re ai. Dai ni KBC gaw dai ni anhte, nanhte nu wa ni yawng e jawm n-gun jaw nna, alu gumhpraw hte madi shadaw nna, akyu hpyi karum ai hku nna, lam amyu myu hku nna madi shadaw nna, ya aten hta mung n-gun ja dik re ai. Myen mung na ndai civil society lu mu ahpoi asi ni kaw na gaw, myit chyi na gaw, KBC gaw n-gun ja hkum hpe tsun ai. Tam mada wa mung KBC gaw she sa na nga, hkum sa nang dung na shara n nga ai, seti kaba ba law n nga ai, sa na wa du sai, lahkawng lang wa du sai, EU de na ambassador ni mung KBC rung n du n mai nga na wa du ai, yawng yawng gaw KBC n du n mai, hpa majaw KBC n du n mai rai, shanhte ni KBC hpe n du n mai rai. Dai ni anhte 1882 ning, Manmaw ya anhte hpung up sara ginwang ni, Manmaw, Namawk hta ta anhte ji wi ji wa ni marai sanit, Yesu Hkristu hpe myit malai hkalup hkam nna, dai ni ndai makam hkringhtawng hku na gaw de wa gaw, ya, 133 ning na ai 2015 ning hta, KBC hpung masha gaw sen mali jan sai, nanhte nu wa ni yawng lawm ai. Ginwang 15 rai sai ya, OKBC ngu ai dai ni Thailand gaw anhte hpang wa ai gaw, ya maigan mungdan law law de rai sai, n-gun ja sai, KBC magam gun ni 3000 hpawt rai sai, dai ni grai n-gun ja ai hpung lahkawng hku na tsap nga re ai. Magam yin ga de sasana magam bungli lam, gala mung sasana ya anhte gala mung sinna, sinna hkran sasana nga rai nga, gala mung de sasana maden je na matu yawng hkrit da sai, Sinpraw hkran sasana galaw na ga, Rakhine, kabu shiga, lai lai ga hpaji sasana, mahkra hku na ndai zawn maga mi maga de wenyi hte seng ai galaw zawn maga mi maga de, dai ni anhte amyu sha ni dip sha hkrum ai kaw na lawt lu na matu mung shakut na hpung hpawng re ai, lahkawng yan sa re ai, holistic ndai mission and holistic development nga ndai lahkawng hku na sa re ai, hpung dingnum hku na anhte sasana magam bungli hte, dai ni anhte hpung masha ni, dai ni anhte nawku hpung masha ni yawng galu kaba na, ndai hku na sa nga lam re ai, ndai gara gaw, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw gaw, 2015 ning ga gaw, anhte yawng a ga baw rai nga ai, tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ga baw re. Dai majaw tengman dinghpring ai ngu ai ga baw hpe lata dat ai shaloi, dai ni KBC hpung masha shagu wa, Karai Kasang a chyam dinglik ai lam hpun sa. Dai gaw ya anhte January 19 hta Pawng Hpa gaw, anhte laika hpaji sasana KBC kaw na dat ai Sarama Yan hpe, Sarama Tangbau Maran Lu Ra hpe gaw 43 lang, anyaw ai, gadoi ai, galun ai, Sarama Hpan Nan Tsin hpe gaw 36 lang, ready na sat kau ai gaw, dai ni n teng n man ai mung up asuya wa ai, Hpara upade sung mu mu, nga myit ni grai tsun ai i? N nga majaw byin hkrum hkra nga kata gaw, dai ni anhte KBC mung anhte ga baw gaw, tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu rai. Dai ni anhte a matu Karai Kasang gaw anhte hpung masha ni hpe chyam dat ai re ai. Ya Sarama Yan hte seng na mahtai n pru shi ai. KBC gaw U Aung Myint Wa laika shagun ai gaw, Kawng Hka kaw nna ndai shiga hpe na shaloi mung masha ni yawng gaw Hkalaya 503 hpyen dap ni galaw re nga na tsun sai. Dai hku marawn ai, dai hku ndau wa, dai hku hkrang myit pwi de tsun wa gaw, mungdan asuya gaw anhte KBC hta laika langai bai du wa i? Dai ni anhte mungga mada wa hpe ndai tengman ai lam shabyin na matu, amu man paw pau ye hte seng na laika shagun da gaw anhte bai du wa ai ga. Ndai hpyen dap ni galaw ai nga nna, ndai zawn tsun tsoi ai, kaning re ai uhku hkawng hpe ting aye la sa wa na, nga na, Myint Aung Hlaing wa laika bai hpang na lu. Lama na, dai ni ndai tengman ai lam pru sha, dai ni maga mi maga de, kaye hkan n tam ai sha, kaza hkan tam ai mabyin ni grai nga wa. Ya na KBC kaw na Shan pyi ne, taya upade kun yet nga i, ndai ni hpe karum hpyi na galaw shaloi, dai ramma lahkawng hpe kaye hkan shatai wa, Ngwa la lahkawng hpe hkam, nan lahkawng hkam la gaw, sen hpyi gade jaw na ngu na, maga mi maga de anhte ramma ni hpe jahkrit shama lam ni galaw wa ai, hkap ndai lam hpe hkam la shangun wa, n teng n man ai byin wa, ya ahkying aten hta dai ni tengman tara rap ra lam byin na matu gaw, tengman ai lam sakse hkam na masha ra ai. Ndai gaw, ndai n hkru n kaja masha ni galaw ai, ngu ai evidence ngu ai, ndai document ra. Ndai gaw n htu ni, ndai gaw, dai aten hta, ndai hpyen dap hpyen du wa, hkying kade kaw na nta hku mat wa, dai shana manang shara kaw n yup ai, hpyen la ni, dai Sarama Yan hpa gaw gade ra nga, mahkra hpe sakse sagan hku na tsun ra. Rai timung, mung masha ni mahkra hpe jahkrit shama lam galaw wa, dai le tengman ai lam hpe mung masha ni n tsun gwi ma ai. Dai majaw dai ni mung masha ni, KBC hpung masha ni tengman ai lam hpe n tsun gwi majaw, dai ni ndai lam gaw ya hkra tut dang gaw nga, tengman lam n byin hkraw. Karai Kasang gaw anhte hpe chyam nga ai, KBC ga baw gaw tengman dinghpring ai lam hta Hkristu hta kaba rawt nga ga nga hte maren, dai ni anhte KBC hpung masha shagu gaw tengman ai lam hpe tsun ai, galaw ai, asak hkrung ai, ngu ai, ndai de sa wa ra lam re ai, ya shani mung hkru wa sai, ya du wa na shaning gaw shanglawt lam hta, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu rai. Ya KBC a ga baw gaw, tsawra myit hte tengman lam hpe tsun ngang Hkristu ngu ai kaba baw hta kaba rawt wa ga ngu gaw, 2027 ning hta shaning manga shaning hpring sai. Ndai ga baw kata gaw dai ni anhte maigan mungdan 27 hte chyam bra nga sai, Lupa gun maw gaw, Wunpawng amyu sha ni maigan mungdan 27 hte chyam bra nga sai nga tsun ai i? Ya anhte yawng gaw kanu mungdan de nanhte anhte yawng dum ai ngu na kam ai. Dai ni mi na nhtoi hta anhte mungdan shanglawt ai mungdan Wunpawng Hkanan hpe anhte hkrang shapraw lu na re ngu na shingran mu let, ndai hku na sa taw nga lam re ai. Dai majaw KBC hpung masha gaw tengman ai lam hpe tsun gwi ai, galaw ai, asak hkrung ai lam mung gaw grai ahkyak sai. Yesu Hkristu tsun ai e, Yawhan laika daw kaba 8 daw hte 32 kaw mung tsun ai e, ngai gaw tengman ai lam re ai, asak ngai hta e, tengman ai, ngai kaw na n rai, nye Wa kaw n du lu ngu gaw, tengman ai lam gaw anhte hpe shalawt nga mu rai. Dai majaw dai ni anhte amyu sha ni dip up hkrum sha nga kaw na lawt lu na matu gaw, tengman ai lam gaw grai ahkyak ai. Dai majaw tengman ai lam hpe tsun ga, galaw ga, sak hkrung ga, ya shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu, htingnying na ga wa mung anhte ndai de sa wa na lam re ai. Dai ni KBC ramma masat nhtoi gaw ya anhte Sarama shana sai. Du na bat October 11 gaw anhte mungkan ting na KBC ramma ni a masat nhtoi rai. 1999 ning kaw na Manmaw ginwang Ngoi Pret hpun gaw, dai ni anhte Manmaw ginwang gaw KBC a kahpu ba rai nga, ya ndai buga hpung hpe mung Manmaw na sara bai woi awn taw i, nang gaw, 2004 ning gaw, Manmaw na Ngoi Pret hpun gaw KBC ramma ni hpang gaw, 2014 ning hta 100 ning hkrit san. Myen mung gaw 2048 ning hta January 4 hta she, Munghpawng Myanmar mungdan mung ginwang, KBC ramma ngu ai amying shingteng a shaning 44 ning hta hpang she shangai wa ai. Dai majaw KBC ramma ni gaw labau hta grai shawng ai. KIO, KIA mung 1961 hta hpang wa. KBC ramma 2004 ngu gaw labau hta grai shawng. Dai majaw dai ni anhte amyu sha ni byin hkrum hkra nga gaw, KBC ramma ni a tsap shara gaw grai ahkyak ai. Dai ni anhte amyu sha ni byin hkrum hkra nga lawt na, ndai magam bungli nan Karai Kasang katsam ai re ngu na anhte hkam la let, dai ni anhte amyu sha lam hta shakut nga ai, shanglawm nga ai, maga mi maga de sasana, maga mi maga de ap nawng ai magam bungli, ya woi chyai, alen bum lu gaw mi shanglawt ni na hpyen dap daju shara re ai, ya hpyen dap daju htawt kau ai ten hta, dai gaw jawng ma, matsat tsa ram hpe dai gaw, laika sharin ya, laika sharin ya na sara sarama 100, 200 ram ra. Grai, laika sharin ya sarama ni, ap nawng sara ni sa rit. Dai ni laga nawku hpung kaw na ngu ta, KBC kaw na maroi 104 sa bang da sa. Dai majaw ya ramma palawng gaw ngai tsun ai i, nanhte hpe dut ya ramma palawng gaw, jak rung gaw 3000 ang ai re ai Myen hkraw. Rai timung, nanhte hpe 4000 hte sa dut ya gaw, dai 1000 ngu ai nanhte yawng na mahkawm dat dai 1000 hte, dai alen bum gaw kadai nanhte a malai ap nawng taw sara sarama ni hpe, jahpun palawng langai sha pyi lu chyu jahpun hkra ngu na, galaw ya hkyen ai re ngu na, myit ai tsun hkat i. KBC ramma ni gaw ndai magam rai shanglawm nga, dai ni nanhte maigan de du ai ni mung, tinang ang ai magam bungli gaw KBC ramma, dai ni anhte Yesu Hkristu a ramma rai yang gaw, dai ni sasana magam sha nga amyu sha lam hta mung jawm shanglawm ga. Shanglawt ai mungdan mung ga baw hte matsat lang na ramma sharin hpawng gaw, ramma bum ni jan shanglawm hte anhte galaw sai. Wunpawng hka nang ngu gaw shanglawt ai mungdan de du na, shanglawt ai mungdan mung shingran re ai anhte a matu. Shingran gaw byin wa na matu mu ai shingran re ai, gaw gap la ra re ai. Dai majaw anhte kashu kasha ni mahkra, lawt ai ngu gaw, nang hpang lu sha kaw na lawt ai mung shanglawt lu re ai. Bungli n lu kaw na bungli lu wa mung lawt ai re ai. Dum nta n lu kaw na dum nta lu wa, hpaji n chye kaw na chye wa, machyi kaw na mai sai wa, mahkra gaw lawt ai re ai. Dai majaw dai ni anhte mung ndai shanglawt ai mungdan, shanglawt ai amyu, shanglawt ai maroi hkum dingdek, n hkru n kaja ai kaw na kaja ai de, Yesu Hkristu hpe n lu la ai kaw na lu la ai de, mahkra gaw lawt ai de sa re ai. Ya, shanglawt ai mungdan ngu de anhte sa wa ai sai, KBC ramma shagu. Ndai gaw anhte a myit kraw hta bang da saga. Ya, KBC ramma ni gaw 2011 kaw na, dai ni anhte amyu sha ni lawt ra magam bungli hte seng na ga baw lata wa. 2011 majan byin ai hte ga baw, mai kaja ai gasat gala hpe a gasat nga ga n rai. N hkru n kaja ai masha lachyawk ni a maw mawn ai mahkra n hkru n kaja ai Satan hpe anhte ramma ni gasat nga ga. 2012 ning majan laning ni hpring na anhte gasat ai majan ngu na bai ga baw shadu la i? Anhte masat ai majan gaw asai yan ashan hpe re i? N re ai. N kaja ai Satan a sin mak ai arawn arai mahkra hpe jai lang ai n hkru n kaja lam mahkra hpe gasat nga na ngu ai. 2013 ning majan masum ning rai mat sai. Majan gasat yang ma anhte yen kau da shara ni grai law ai. Laiza hpe htim gasat na nga na, Myitkyina kaw na gasat lung wa gaw, dai ga rai yang, Dabak, Katsu, Gangdau yang, Sama mahkra dum nta ni nak kraw du sat du, myen ning sat sha kraw ai, num ma ni roi rip kraw ai, yawng machyi hkrum ai, anhte lamu ga ni machyi hkrum mat wa. Dai majaw Karai Kasang e anhte atsam hte n loi ai. Nang gaw anhte hpe shamai la rit, hkye shalawt rit, Lord heal our land, anhte hpe tsi la rit, anhte hpe hkye shalawt rit ngu ga hpe rai na. 2014 ning du wa ten hta gaw, nkau mi ni gaw shanglawt ai mungdan nga, nkau mi ni gaw, anhte gaw kaning rai na, mungdan gaw de na ma nga, ndai shanglawt lu mayu ai masha hpan ni de, taw mayam ni loi naw rawng ai hpan lahkawng byin pru wa. Dai shaloi kaw na anhte KBC ramma ga baw gaw, shanglawt lam hta ngang ngang tsap nga ga, ngu ga baw bai bai na. The liberation of the Lord, Karai Kasang a hkye shalawt ai magam ni hta stand firm, ngang ngang tsap nga ga, ngu ga baw bai na. N myit ga, Egutu kaw na Israela 9 pru wa, num moi gaw Israela num hti shalawm ai, la hkrai re ai, Egutu kaw na pru wa. Rai timung, asak 10 ning jan kaw na re ai, maroi 200 sha Hkanan mungdan nan de shang, Hkaleb hte Yawshu sha re ai, nga mai ni mahkra, htaw Egutu hpe bai marit ai, mayam myit hpe bai marit ai majaw, mahkra hkrunlam kaw si mat ai. Mayam myit kaw nna lawt ai, shanglawt ai mungdan de du majaw, Karai Kasang a Hkanan mung mungdan de kaja wa ngang ngang tsap nna du gaw, Yawshu yan Hkaleb sha re. Dai majaw anhte ramma ni ngang ngang tsap nga ga. Ya 2015, 14 ning du wa shaloi, anhte gaw Wunpawng Hkanan ngu sa wa gaw, KBC ramma ga baw gaw, shanglawt ai mungdan ngu ga baw rai, sovereign nation, gade a npu kaw mung n taw ai, tinang a hkawhkam tinang hparan na, tinang a lagaw tinang tsap na, anhte ramma ni a prat hpe anhte ngang hpang ai hku anhte gaw gap la na, ngu ai shanglawt ai mungdan ngu de sa wa re ai. Ya du wa na October 11 ya shani gaw anhte ga baw hpe gaw, hkum dai shachyoi shapra da mu nga i, sanctify yourself ngu ai. Israela amyu masha ni Yawdan hka sinna hkran de rap wa na re shaloi, Karai Kasang gaw Yawshu ngu shabrang la wa hpe tsun ai. Yawshu gaw asak naw ram ai ten kaw na, dai majaw KBC ramma ni, la ni gaw Yawshu zawn zawn, Yawsep zawn zawn e tai ga ngu ai. Asak naw ram ai ten kaw na Karai Kasang a matu majan gasat ai, Amalek ni hpe gasat ai, masum hte asak hkrung ai, langai n hkrit ai, Karai Kasang a matu sha rai kadai hpe n hkrit ai, lahkawng myit n den ja ai, tengman ai magam bungli a matu, mai kaja magam bungli a matu, n hkru n kaja ai lam, maw mawn ai lam mahkra hta myit n den ja ai, masum wenyi n-gun atsam hpring ai, galoi mung Karai Kasang hte rau asak hkrung ai, ndai masum, Yawshu zawn ndai masum hte hpring ai hku na anhte KBC ramma ni sa wa ga, Yawshu zawn Karai Kasang a matu majan gasat ai, amyu sha ni hpe sharawt ai, Yawsep zawn lit la gwi ai, Karai Kasang a masing re nga hte Mari hpe lit la ai, numba ni gaw Mari zawn re ai, Esta zawn re ai amyu shayi ni byin ga, KBC ramma ni. Yuda num law law kaw na, mungkan hpe hkye la nna Yesu hpe shangai na pru jat hpe jai lang gaw Mari gaw re ai. Mari gaw Yuda num law law kaw na pru jat san seng ai. Sumnung sumde Yuda htung tara hte maren hkan nang ai. Dai majaw Yuda num law law kaw na Mari hpe lata la, mungkan hpe hkye la Yesu hpe shangai. Dai majaw dai ni na nga taw ramma ni, nanhte pru jat hpe san seng ga. Dai ni shanglawt ai mungdan ngu de sa wa hkrun lam gaw re majaw gaw, anhte lu wa hkying ten hta, dai ni nanhte hkritung hkrimang kaw na pru wa kasha ni shanglawt ai mungdan a tam mada wunji hkyuk n byin ai mung kadai lu tsun ai. Dai majaw Mari zawn tinang a hkumhkrang hpe jasan seng ga, Yawsep hpe ala ding da na nga ga, Esta zawn htaw Babulon kaw bawng dum nga ai hpe malap kaw bai hkye shalawt la ai. Ya dai ni nanhte maigan mungdan de du ai, asuya kaja, nanhte nang gaw chyawm nanhte a kambau bungli hpe nanhte hpa ji nanhte lu galaw na re ai. Rai timung, nanhte a amyu sha ni mahkra gaw bawng naw dum taw nga, mayam naw tai taw nga. Dai malap kaw ga, nanhte nang de tsawm tsawm htap htap bu hpun ai, hkrap lu hkawm ai, rai timung, nanhte a amyu sha ni mahkra gaw mayam naw hkrum nga kanu mungdan dai. Dai majaw Esta zawn amyu sha ni hpe bai hkye shalawt ai ramma ni tai ga, KBC ramma ni. La sha ni Yawshu zawn, Yawsep zawn, num sha ni Mari zawn, Esta zawn, sa wa ga. Karai Kasang gaw hpawt hkra ni mauhpa amu galaw na, Yawshu laika daw ba 3 daw kaji 5 gaw, nye a mauhpa amu hpe mu lu na matu nanhte a hkum shachyoi shapra da mu. Dai majaw masha gaw n san n seng n chyoi n pra yang Karai Kasang hpe n mu lu ai, Karai Kasang a amu hpe n chye ai. Dai majaw Karai Kasang a amu hpe mu lu na, Karai Kasang a mauhpa magam bungli hpe mu lu na, chye na hkawn hkrang lu na matu gaw, tinang hkum hpe shachyoi shapra ra ai, anhte ramma ni, tinang hkum hpe shachyoi shapra let sa wa ga, ngu na i. Dai ni nanhte nu wa ni hte hkum tsup ai lam hpe grai kabu ai, n-gun mung gang mayu ai, dai ni anhte kanu mungdan hte hpyen yen ni ya hpa hku hpyen yen ni, dai ni nanhte nu wa ni a lap achyap karum dat ai gumhpraw ni mahkra mahkawng wa shaloi grai law wa, hka hku de, Myen hpyen la 2000 jan wa hti ai. Hka hku mung gaw kaja wa nan post gaw anhte a myu sha ni, myu tsaw ni, sin gaw post ngai gaw maroi mali ram sha ga, law htum maroi matsat re, maroi 20 hte ningjet gasat nga ding re, dinghka gasat nga re. Anhte Wunpawng amyu sha ni gaw majan gasat yang, ru yak hkrum yang atsam pru amyu ni re. Ya ndai lawang amyu sha rai nga ai, ndai Besi ngu, Dujum Besi ngu gaw, ya myi shu mu pyan nga na mying kaba wa i, maroi mali hte myen sumpum re ai, myen hpyen dap langai hpe lu sha zing ai, ya nanhte Facebook kaw mu ai laknak ni mahkra gaw, dai Dujum Besi hte maroi mali sha rai sat. Karai Kasang gaw akyu hpyi la, dai ten hta KBC la hpawn wa du nga ai ten, dai hpa hku mung amu madu ma n mai sa, rai timung, lagu lagyim rai na KBC ni du hkra du, hpyen yen ni grai law mat sai. Taw nam de hprawng na langa hpun makut hta na madang rai mat wa gaw, n mai sa mat sai. N-gu guri lahkawng sha nawk mai htaw shalai ai, dai hpa hku mung de sa na sai dai gyit gaw. Rai timung, n-gu guri 10 lu htaw shalai hkra, dai gaw ja hkum hpaw, dat htung lam ni htung kau rai nna, lu du hkra lu shadu ai. KBC gaw ngai hpa hku mung de hpyen yen hkying mi jan sai, karum ga NGO ni hpe shaga sagu n ta? Anhte hpa hku mung de yak ai lam hpe anhte n mu, madun dan rit nga. Gara gaw lu madun na, hpa hku mung de yak ai ngu hpe nanhte gaw, anhte n lu madun yang, anhte NGO ni gaw n lu karum ai nga. Nanhte n lu karum yang n ra. Dai ni anhte KBC hpung masha ni sen mali nga. Dai hte, nambat lahkawng sara Lama Yaw hte bungli hpawn wa lu ai, n-gu guri 100 sau, nanhte nu wa ni jaw dat ai gumhpraw ni mahkra mahkawng la na, dai hku tsawm mari na hta hku mung de na hpyen yen ni hpe lu hkye tawn da re ai. Ya du hkra, ya gaw hpa hku mung na hpyen yen ni hpe gaw, ya hkying ten hta gaw, shi a normal rai mat sai. Arung arai nlung lu shalai. Rai timung, majan gaw ya aten, hpyen man gaw grai naw ni hkyep nga, hkying ten re ai ya, man maw ni mung hpyi nai. Dai majaw nanhte nu wa ni akyu hpyi lam hpe matut na shaja, karum ai lam hpe ya grai na kabu i, nanhte shada shagu mahkawng ai, ja gumhpraw ni. Ya yawng chyawm karum nga ai. Dai majaw kadai NGO mi n karum timung, nanhte nu wa hpung masha sen mali, anhte shada karum hkat ai. Ndai hte kam ai sa wa lam re ai. Dai ni Jinghpaw Hkawng Hkalup Hpung ginjaw KBC mung, nanhte nu wa ni a matu akyu hpyi myit dum nga ai. Nanhte maigan de nga ai ni a matu, anhte ja ja kaw kaw akyu hpyi myit dum nga ai. Nanhte hpe mung n-gun nga nga ai, ngu na i, KBC ramma ni hpe mung, dai na ndai zawn e na lu hkrum ai hkying ten hta i, daram ni hte matu atsam dum la re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya ga chyeju hkawm sai.